Birta angton pen arjupon ik tha. Kethan lake thare neli men ke Kelvin Rongphar lapen labangso birta ke lake birta chubai. Nelitum news Lavin Vlogs ahin birta angton pen kerip dunlong ateng pulote la non along kachethang avur lake Facebook along sarpimar lake sarpimar pu laso aputhak arjupon ik tha. Athe non along la viral pic an sarpimar lake sarpimar pu laso aputhak kethanpon ateng pulote penang an la description along sitame dokpon nangpo lapen penang an atum chiniponpo. Lasi kadokave atum sitame la amen kachibi sarpimar lake sarpimar pulote non along la sarmar sarpimar kangbo atum sitame komuchotji ma pusi birta ripdun. Lasi birta angton pen langpon ik tha. Kesung pen kepho phedeji aphan sarpimar lake sarpimar pusi Facebook, WhatsApp kadokave along anta amen chibipon nangpo. An pulote lahai akam ajam kadokave ta virponpo, Karbi Anglong along dome thakmepo. Mistake number 2. Puthot ingdeng hini alam chethan nam thulo nang, sarpimar lake sarpimar pu amen kechibi abang ta puthot caption ketok thu abang ke pinso chingkiji ho kordi. Mistake number 3. Single inut aphan ta longdunde aji. A channel along lake nelitum birta kelong ateng pulote Karbi Memes pu a page along pensi nelitum kelongpon. Lasi labangso a kepost pon ahut mek meme si nelitum kepost pon, lasi pini birta angton pen lapu-an si kangton dome thakme, kurvangthu.